Dzień dobry o poranku. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Wypożyczając auto, wykupcie sobie pełne ubezpieczenie, bo później takie kwiatki nie żebym was namawiał w jakiś sposób, ale sam też zawsze kupuję pełne ubezpieczenie. Już wam powiem, że w tym aucie teraz, jak mam ubezpieczenie wykupione, to wydaje mi się, że mam szkodę. To znaczy, że mi ktoś na parkingu zadrapał to auto. Mam porobione zdjęcia i nie widzę właśnie tych zarysowań. Więc jak będzie ze zdawaniem, zobaczymy. Na pewno mam pełne ubezpieczenie. A jak oni to będą oceniać? Nie wiem. Zobaczymy. Takie kuku mi ktoś zrobił. Wydaje mi się, że tego nie było, ale przy zdaniu auta wszystko się wyjaśni. Już zostawiliśmy bagaże w nowej miejscówce. O, od razu wchodzimy do aneksu kuchennego. Łóżka. Tym razem na starcie wam to nagrywam, ponieważ jutro wcześniej musimy wstać i wyjechać stąd. Widok na ogród z tarasem. Nie otwieram, bo tam ciepło jak jasny pieran. Klima już idzie i wychłodzony nawet pokój był. I jeszcze łazienka na koniec. Pytacie, ile to kosztuje? 63 euro. To jest za takie pieniądze najlepszy hotel, najlepszy apartament, jaki znaleźliśmy. Trochę cen. Makaron euro 40. Patrzę na właśnie Barille. Euro 70. Spaghetti Barilli w tej samej cenie. Dobra, ryż 4,05. Ok, co jeszcze z takich dodatków? No tu może jakaś pomidory 90 centów. Tutaj jakieś inne 2,40. Gdzie lecisz? Ketchup Heinza 4,15. Okej, o. Sos do pizzy. Sos do spaghetti 2,25. 3,95. Jakiś ostry sos 3,45. Coś jeszcze z takich gotowców? Też za 3,45 jakieś sosy do ryżu. Olej w piątce 19,60 euro. A mały olej słonecznikowy 3,15.
A to był słonecznikowy ta piątka. Zupki chińskie? Chcecie wiedzieć? Euro 30. Jeszcze z Knora chcecie zupki wiedzieć? Proszę bardzo. 2,25. Herbata 20 sztuk. 2,55 euro. Co jeszcze? Kawa. Jakaś Neska. 2,80 euro. Tu jakieś cornflakesy. 4,65 euro. To 5,25. Takie płatki. Jogurty 4 euro. Po 4 euro wszystkie. Nawet droższe 4,95. No i mleko 2,30. Lody bez opakowania. Taka niespodzianka. Soki euro 70. Co tu? Pomarańcza euro 60, 100%. Browarki w 6-paku 6,30. Ten też 6,30. A coś jeszcze chyba takiego piłem. 8 euro 4-pak za pół litra. A te były mniejsze, bo 0,33. Półlitrowy taki 5,80. No, mogą tu być jeszcze takie browarki, inne rzeczy, ale no nie wszystko sposób ograć. Jestem zaskoczony, że Old Town w Korfu jest taniej niż na całej wyspie. Myślę tutaj o na przykład soku ze świeżych pomarańczy. Normalnie w restauracjach kosztuje 4,50. Tutaj zaś 2,50. I w mililitrach to jest podobnie, czyli około 250 ml. Trzeba jakieś powoli podsumowania. Więc czy wynajem samochodu, czy podróż autobusem? Co wybrać? Można autobus, to żeśmy już przetrenowali. Koszty biletów możecie zobaczyć w innych materiałach, jak żeśmy podróżowali autobusem. Tylko pamiętajcie, że autobusem, no wiadomo, nie wszędzie Was dowiedzie. To raz, dwa. Jeżeli znajdziecie tani nocleg, to pewnie będzie trzeba do niego daleko dojść. O ile da rady dojść. Bo czasami one są usytuowane w
środku wyspy. W takim razie samochód. Chyba to jest najlepsza opcja. Jest to drogie, bo około 50 do 70 euro, w zależności jak poszukacie, czy z pełnym ubezpieczeniem, czy też nie. No ale to, co ja powtarzam zawsze przy wynajmie samochodu. Niezależnie jesteście, chwytacie, łapiecie trochę na cenie na noclegach, bo możecie w środku wyspy za 60 euro nocować i jeździć sobie na plaże, które chcecie. Bez straty czasu, bez jakiegoś czekania na autobus. Jeśli mnie zapytacie, na którą część wyspy jechać, by były fajne plaże. Wydaje mi się, że północno-zachodnia część wyspy raczej trudno tam spotkać piasek, ale mimo wszystko są skały, jest czysta woda, taka, wiecie, turkusowa. Na wschodniej części znowu są kurorty, jest łagodne zejście do morza, jest piasek taki, no wiecie, różnego sortu. Jestem po zdaniu auta. No i pan obejrzał wokoło auto i zobaczył tą Szkodę. Poszedł do biura, patrzyłem, że tam na laptopie, no na tablecie sprawdził, czy taka Szkoda była, ale nic mi nie mówił, więc wszystko ok. 100 euro tego depozytu na paliwo oddał. Thank you, bye bye. No to thank you, bye bye. Może nawet zaproponował, oni tutaj mają to w standardzie, że was dowiozą do lotniska, bo to jest raptem z 200 metrów. Chmury? Od 7 dni nie widziałem chmur. No i zmierzamy na lotnisko. Czas zakończyć tą podróż, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie, że byliście w tej serii ze mną. No i jeżeli macie ochotę, napiszcie jakiś komentarz, like, subskrypcja. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnej podróży, gdzie nie chcę zapeszać. Już jest coś na rzeczy, a niech to będzie niespodzianka. Do miłego zobaczenia. Waiter Project, kelner na emeryturze, w blasku słońca. Za mną lotnisko. Do miłego zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.